ikko kaayyonniha kodere Sidaamira hagiirre haro derera hagiirre ikko kaayyonniha kodere Sidaamira loosunniha rosunniha falunniha malunniha jirtenniha seerunniha latishshuyiha lophonniha. Ninke kayi Sidaamu dimaxaafunnina ninkeno maxaafu hakkunni diru adhaa gara, bagadu ka'a gara, dhibbu daa gara kunne la'ne anfummoro konne ollammora falle. Addini Sidaamaho falu dikalaqamaho adhe dayino wolu manni koye hee'rannona ninkera maxaafu dihelleetenna mooraho. Kunninniiti la'ne anfeemmohu, seyannoha bushannoha anfeemmohu kunninniiti. Dhibbuno wona la'nummo wote dhibbuno Maganu yiiro higaho didaanno gobbankera. Hakki didanchaho. Dhibbu didino. Dhibbu hariyo didaanno Maganu yiiro iso abboonkesi Maganu. Dagate mannaho wolu hatteena saadate gobbate ayerano ikko gede gorroteeti fa'laahu. Falu kuni kayinni diqallaale gede la'nayihona lowo geeshsha lowore seekkaho, gobba seekkaho, gashshoote seekkaho, mannanka agaraaho, ooso wedellicha agaraaho, hakkii sae saada manna gobbatenni keere qacce qaccete ka'a bagadono hoolanno. Xa wona la'ininte gede kuni gorrinoonnihu xaano saasiho, saasihoha xaano diagureemmo yee tenne yootto xaano wole saada gorre hakkuyinniiti qoleemmo. Xaano saiha ikkiro, sai haraano ikkiro qollayi xaano lende hakkuyi daninni hakkuyi daninni. Konne kayinni Maganu uyinnonsata sexoonni wona geeri wona tamaareehu tamaareehu garinni la'anno. Gini kayinni kuni ditamaareehona anna annaho xiwawe Maganu uyinnosi gedenni likki ninke woraqata iskiriiptote tsaanfe anabbambayihu gede isino hatto asseeti anabbawa saiwa saio yaanno. Koye ikkino daafira falu kuni diqallaale gede assine la'nanniho. Diru dirunni fallannihu di ninkera di Sidaamu dagaranna di Ficheete callahootina dagate Itophiyu mannira dagate qaccete qaccete noohura kunnira falu xaqqamaa daafiraati agarooshsheteeti. Xafiokki manni wole xagarrera assinaaha lawaana di hattee giddo di xagarreteeti. Kuni mannaho keereho, saadate keereho, wo'munkurira gobbate keerira mittimmate wo'munkura gashshootehono gashshootehono keeru daanno gede assine fallayikkina mannu wole amilko gede wole manna xagarrara assine lawe leellaana falu kunni garinni assinanniho. Di gudumaaleho calla di kawiicho dirunni hende ka Fichee daggiyo yine fallayihona woleho base base gudumaalu noosi wo'munkuwa masaale togoori daanno wote woliri daanno wote xibbu daanno wote addi addiri daanno wote fa'lanno geerchu. Fallayi. Dagga ilamara konne fala assiisate xa ise yininte gede lowo geeshsha yaaddote giddooti hee'noommohu. Xa tini aja wedellino ikko ilama hoode takattaltanoti wo'mu tenne dadhino. Kayi Maganittete doonne amma'neno Maganittete hiido digiyona kayi ikkona kayinni annuwawa yootto gede shiqaaha yootto gede ga'a kuri annuwa wo'munku sa'neemmohona shiqqi yitine adhe yinanni yootto gede dagateno yootto gede wedellahono tamaarsiinsanni hee'noommona kayinni yootto gede tini yitiniti tikikkilete ninkeno hattonni agarroommona dagate aana adhate aana anjeno lowo geeshsha. Hagiirre haro derera hagiirre ikko kaayyonniha hakko dere Sidaamira.